Iha loron 3 fulan Novembru, komunidade balun kontinua vizita no tau ai-funan iha semitériu Bekusi no Santa Cruz. Loron 2 fulan Novembru sai hanesan loron importante ida ba sarani katólika sira, hodi hanoin hikas família sira ne'ebé mak mate ona. No iha loron ne'e sai ona tradisaun ba sarani katólika sira atu reza misa no tau ai-funan iha rate. Tuir observasaun GMN, tama ona ba loron 3 fulan Novembru, komunidade balun iha kapitál Dili kontinua vizita no tau ai-funan iha semitériu. Nune'e Irmã Madalena hatete, maske loron matebian nian monu iha loron 2, maibé fulan Novembru sai hanesan loron matebian nian ba sarani hotu atu vizita no tau ai-funan iha rate. Ita hatene katak dia 2 ne'e Igreja Katólika foti loron espesiál ba matebian sira. Ita selebra ba santu sira dia 1, dia 2 ita hanoin ba família matebian sira ne'ebé maka ita hadomi. Ne'ebé fulan Novembru ne'e fó tempu ba ita família sira ne'ebé sei moris atu harohan ba família matebian sira. Hanoin la'ós de'it dia 2. Dia 2 ne'e sin, ne'e loron importante ba sira. Hanesan horisehik ami bá tau ai-funan, reza ba ami-nia família matebian sira. Ohin mós ami hakarak foti oportunidade ida-ne'e atu kontinua. Ami mai iha ne'e reza ba ami-nia madre misionária sira ne'ebé mai ona iha ne'e, sira ne'ebé fila ona ba mundu seluk, ne'ebé ami hakarak foti loron ida-ne'e ba ketak ba sira, hanoin espesiál ba sira atu reza ba. Horisehik ne'e ita hanoin em geral, ita-nia família ida-idak, hanesan ami, maske relijiozu, ami iha família husi uma. Ne'ebé ami hanoin ba ema hotu-hotu, maibé ohin loron ida-ne'e espesiál ba ami, komunidade Irmãs de São Paulo de Chartres, atu reza ba ami-nia madre misionária sira. Ne'ebé hanoin Novembru ne'e fulan tomak ita iha oportunidade atu reza ba ita-nia família matebian. Aleinde ne'e mós komunidade Júlio dos Santos hatete, sira labele tau ai-funan iha loron 2, tanba ema barak no la'o la di'ak, ho nune'e sira deside loron 3 mak tau ai-funan ba família matebian sira-nia rate. Finadu horisehik dia 2 ita selebra. Horisehik ema komunidade barak tebetebes maka iha semitériu Bekusi no semitériu Santa Cruz, balu bá iha distritu. Ne'ebé horisehik iha ne'e nakonu loos, tanba ne'e mak ohin ami foin bele mai tau fali ai-funan ohin, tanba horisehik tama mós la araska lokraik, to'o tiha kalan mós, ema antusias nafatin, tanba loron ne'ebé maka importante tebetebes ba ita timoroan. I ne'e hanesan iha mundu hotu-hotu hatene katak loron dia 2 ne'e loron finadu ba matebian sira-nian. Tanba ne'e maka ohin, ha'u ho ha'u-nia kaben, ho ha'u-nia bei-oan, ami mai fali ohin, tanba horisehik labele partisipa, tanba nakonu demais. Selebrasaun loron 2 fulan Novembru ne'e estabelese ofisialmente nu'udar selebrasaun universál iha kalendáriu litúrjiku Igreja Katólika nian iha tinan 1915, husi Papa Bento XV. Ekipa kobertura, GMN.